Mama. Dingtangmancha anga Nokgipa Isolko mitela. Maina uni ka·saani gimin ia somoio, ia salo anga ia mitingni manderang baksa ku·mongna gita man·anina. Pilakan uni ka·saani giminsa. Dingtangmancha aro dingtangmancha mama aro ang baksa re·bapagipa, ku·mongna gita aro kattarangko manderang baksa ku·patigrikna man·gipa sakantiko anga dingtangmancha mitela. Gilja ong·jamena, songo ong·jamena, dingtang dingtang cholon lenggipa, an·tangtangni ku·monggipa, ia ku·monganiko knaatna re·bagipa sakantiko mitela. Beben da·siode salam ka·pake enani mingsate aganachim. Indiba jekoba aganba namen kusi ong·jok ia na·simangni Raja Simlao at least bi·sa bon·kami na·simang baksa bepetna man·ani gimin. Da·alo niate nibo an·chingni history-ko. Ia Raja Simlao skanggipa an·chingko Christian dakchenggipa biaprangoni ge·sa ong·a mo. Raja Simlani ge·sa. Indiba da·alo an·chingni pagiparangoni, kattani atchutarangoni, ometrangoni namkeni agana beben mingba mingsinga an·chingna Christian ong·achok. An·chingkosan ong·aija, Reverend Thangkanbang an·chingni North East gimikchi re·ruremna sakantiko Christian palatna dotongka, pilba pilatjok. Bisongni mingsing mingamaljok, dakgipa dakangjok. An·chingni pagiparang Christianity-ko an·chingni Garo Hills-osan ong·aija, North East-o gipatna gita joton ka·jok, krengen kam ka·jok. Indiba da·alo, ia election-on re·batengon, ia election-ni gunko maina na·songna agana skena aro iko aganengana. Da·alode an·chingni pagitchamrangni da·alo Christianity-ko ra·baani ja·mano, aro gipatani ja·mano, da·alode ulta negative role ong·baskaengjok. Je an·chingni ka·dongemna watatgiparang, an·ching Christian-ni against-o da·alo niamrangko tarienga, uarangna chakpabo, chakpaaniko dakenga. Indake ong·ode knalo an·chingara, an·chingni pagipa, atchutang, Omet aro Ramki ong·ja, Reverend Thangkan ong·jamena, bisongni an·chingna donanggimin, ia Christianity-ko an·chingara bon·atna jak on·pagenma knalo. Niate nibojok. Maina manderang agana, election-ko dal·e ra·ja, ra·ja ine agana. Indiba anga pangnan aganbaengachim. Jensalo rajarang donga, unosa katchinikgiparangba donga. Jensalo rajarang dongjajok, katchinikgipaba bon·jok nako. Bible-ko poraie nikgiparangde iko namen uleronge ma·sigen. So unasa politics-ko nangja, nangja ine agana. Indiba political leader-an ua an·chingni non-Christian ong·a ong·ode, an·chingara maiko dake? Da·alo haida Nokgipan ia namgipa Hindu dolrang dongkuani giminsa da·alo an·chingni ia India-o da·o gitake jatsa dakgipin, jatgipin baksa an·ching dakgrikna nangkujaenga, torom torom ska baksa dakgrikna nangkujaenga. Indiba ia namgipa Hindurang knalo, jean radical ong·ja. Ia namgipa Hindurangni a·sel knalo, ia namgipa Hindurang knalo radical pil·na nangode, an·chingara maiko dakgen? Iano soke an·chingni chanchikujaenga. An·ching chonbegipa jat ong·an baksaba Christian bang·paja an·chingode. Aro Christian state ge·sa ge·gnisan dongajok India-o. Meghalaya state ge·sa ong·paengachim Christian state. Indide iako knalo bisong ua Hindu state palatna gita krengenga. Anga mijaba aganachim an·tangni ripeng Hindurang donga. Ua namnamgipa Hindurang bang·preta. Jerangan da·alo an·chingna chakpaemna, an·chingni da·o CAA ong·jamena, UCC ong·jamena iarangko jegalenga. Indiba ian dakgipa niamrang jerangan jat chonchongipani kosako sinjetaniko on·enga, jat kosan ong·aija toromrangni sinjetaniko on·enga. Ian dakgiparangna chakpagipa dolna chaka ong·ode indide an·chingara knalo, mijalo Omet aro Ramkesan ong·aija, Reverend Thangkan ong·aijamena, bisongni an·chingna nak plan A dakemna an·chingko Christian palatna man·jok. Aro da·alo an·ching Jisuko Isolko bebe ra·e dongenga. Ini gisepo an·ching bisongni nani gine election saba skatang dakaigen imna knalo an·ching bon·bokrangna nanga ong·ode. Da·alo jekai Manipur obosta ong·aijok, Christian gimikko wipe out ka·na gita bisong joton ka·enga. Ia niate nibo, Assamo niate nibo, an·chingni sepang, noksul a·songde. Iano niate nibo, toromrangko census ka·na gita on·engjok. So, ian dakgipa obosta knalo an·chingni da·alo jeko an·ching gipatjok. An·chingni da·ode maia agana, dingtang dingtang songrangchina watemingna, Christian palatna inemingna, manderangko joton ka·enga. Ia niamrangko bisongde doktonge ra·jok. Aro uasan ong·aija, saniba sana, saniba ning·ana, Reverend pamongrang Isolo bi·chaknaba man·jajokana. Namatnani ong·ja, heal ka·nani ong·ja, indiba Nokgipao bebe ra·emingna, bi·chakna. Je dakangode, bini pap ong·jamaina, bini sabisi ong·jamaina, nampachina, Nokgipani bimung on·gipakoba, da·ode maia agana, niamrangkon assembly-on ra·gratsangjok. Da·ode, indakgipa dolna, haiba ge·sagipa dol, mangmangkoba chanchigija, nikkoba nikgija dake, mitchapbari, chingni dakan ong·aengaba, chingni kan ong·aengaba, nimna dakgipa dolna chaka, an·chingara chake dongkuaigenba knalona. An·chingni jat bon·aona, an·chingni torom bon·aona, an·chingna chake dongkuaigenma. So, unasa da·alo chinga re·roroemna ku·monganiko dakenga. Angna phone-bo, bina phone-ba, Congress-na phone-ba ine ong·ja. Anga ikon agane, angade mol·molai me·maja, mol·mol mol·moljawa. Maina ia obosta jensalo simjatani sokbagen, saleng saksanasan ong·jawa, angni Congress-nasan ong·aijawa, an·ching jat gimiknan ong·gen. Da·alo Manipuro jekai obosta ong·aha, uandake ong·gen. So unasa, ian dakgipa an·chingni pagitchamrangni, an·chingko Christian pilakgipa biaponin iako an·ching mande a·gilsak gimikna mesokatna nanggen. Chingade, chingni atchutangrangni, chingni ambitangrangni donanggimin Christianity-ko, toromko, jatko maming saloba bonataniko nangnik chong·motja ingipako jegalaniko vote ku·nachiba na·simang mesokatna nanggen. Angna ong·ja, jena ong·aichina. Maisokon aganakomo. Da·o agana tade mol·mol ong·ja, anga maina mol·molgen? Manderang chanchinaba donga, mol·molangen. Anga maina mol·molgen? Anga da·alo togini bajaba ma. Na·song nikaenga da·alo. Niate nibo, na·songni mobile-oniko niatbo, mai akma simjataniko on·enga an·chingna. Inasa da·alo, an·chingni Garo Hills-osan ong·aija. Da·alo an·chingni Reverend Tangkanmang, hai ua. Maina agangen, Nagaland ong·ja maina, a·gilsak gimikchi re·roroemna. Da·alo, Nokgipao bebe ra·ako, Jisuo bebe ra·ako, Christianity ong·atna inemna bisong re·rorojok. Da·alo an·chingde an·tangtangni biaptango dongemingna, ikon dakna changjaenga ong·ode. Indide an·chingni pagipa, pagitcham, magitchamna an·chingni kosako maiko chanchigen? An·chingni bebe ra·ani gitade bisongba salgini nioni dongenba an·chingni kamko. Tik dongjajokgen bi·sarang inemna. Mo. Mo, chingani iko sim, mesokangjokchim, indo rongrek chirek daktoken bi·sarang inemna. Gisik gisik, gisikba duk ong·engen. Mo. Anyway, agana skarina namen bang·a. Indiba maikon dakpile mitake agane dongen. Mo, anga jawa gipinrangko dakpile mitakna sikja, indiba an·tangtangni kamo an·ching gimikan biteko man·enga, so unigimin je an·chingna bilko ma·sina uianiko Nokgipa on·pajok, iko an·ching namana jakkalgenchimode haida namako man·gen. Indiba na jena fit ka·a, uan na ong·a inemna agana. So unigimin an·chingni skao namnikao gimikan ong·gen. Unigimin angade ku·monganiko nangnik chong·mota. An·chingni Christian-kosan ong·aija, an·chingni toromkosan ong·aija. Indiba je jatba an·ching baksa ku·monge nangrime dongachim, je dakon ia gimikko an·ching protect ka·na gita nanggen. Mainana da·alo namnamgipa Hindurangba an·chingna chakpaanigimin an·ching da·alo tom·tome dongna man·enga. Hai ua South India-ko niatbo. Bisongde Hindiko aganja, ku·saba. Indiba maiakjokna, mija, ia, Tynsongde, Meghalaya Hindi agana nangana, Hindi compulsory ine buataia. Hinduan Hindi aganjaenga ong·ode, an·chingara Garorangara mana Hindi agangen? Pressure ka·enga, niate nibo. So, indakgipa obostarang, ma·si setanirang, aro ui sete skie on·anirang an·ching namen bang·baenga. So, unasa, ian dakgipa, namgijagipa bewalko aro namgijagipa gunrangko etpake galna gita nanggen. Maina bisongde ua stage-o sokanigimin care ka·ja gita dakenga an·chingde. Agana skanirang namen bang·a, basakoba iba agantaino namaino mama mo. Anyway, mitela, na·simang sakantina Nokgipa.